teb pob kws los teb taus na, teb pob kws xwb yuav. Tom pauv. Tej zaum tom pauv thiaj tsis los ua xeeb. Ntawm no mas pob kws os, cov sab tom no, tab sis cov no tej ua xeeb. Tom pauv lawv thiaj muab pauv ua sab no. Lub phoj mus ua sab no. Neeg mus coob, neeg mus phoj coob hnub no. Kuv nyiam ib lub ntsij zoo lub no na. Kuv tsis nyiam lub zoo li Yeej lub, kuv nyiam lub zoo lub no. Koj saib ntawd 94 thiab 95 mus ntawd nrad thiab ne los? Nrad mas, nrad tshwm mas, 94 95 nrad mas. Cas cuag tau mus dua li. Tod tod los, qhov tias lawv maj tshaj yus ces kav liam. Lawv yuav mam mus, yuav mus phoj ces yuav mam maj mam. State Park 3 mile. Ogden State Park. Thawj zaug tuaj, tej pob kws no mas zoo nkauj tiag. Thawj zaug tuaj txog, seb lawv cog ib leej ntoo no thaiv txoj kev no thiab. Lawv cog paj nyob ua lawm tos lawv cog ntoo no. Hav teb li hav teb xwb. Tab tom tsov dej nrad tshuav ntxo tshuav ntso. Twb lub xya hli na pob kws nyuam qhuav txib no xwb. Xav nyob tej lub tsev zoo no xwb koj niam. Raug phawv npau ces nyob lub saum roob no Luam Yaj pom ti nkaus Saint Paul thiab ti nkaus Wisconsin cov phooj ywg. Yog rau tawj laus yawm thiab yog ntsoj ces nyob saum no xwb, tsis nyob tom Saint Paul li na. Ua yus, tej no yuav mus hais plaub puag tim thaum deb deb laj laj mus. Yus yog xam thiab yus yog ntsoj mas nyob hoom tuaj nqa xwb os. Nyiam tau mus ko taw mus tsheb na. Yog lawv xav kom yus mus hais plaub ces lawv muab hais ko taw tuaj thauj yus xwb os. Yog, yus yog xam loj, yus muaj hais ko taw caij nyob hoom pais, hais tas ces caij nyob hoom los. Cov neeg xiam hlwb ces hais yus yog xiam hlwb. Tias, cov no yog xam mas peb lam yog mus ko taw mus tsheb. Tsam yog rau tawm ces laj laj mus hauj lwm puag tim, hauv mos loj puag tim rau dhau thiab. Yog rau tawm los yus yeej muaj nyob hoom lawm. Yog laus yawm los yus muaj nyob hoom. Txog tid los tsis muaj chaw nyob hoom no koj nres koj nyob hoom lawm. Cov rau tawm laus yawm cov ntsoj no mas lawv nres saum tsev xwb. Saum Thoj lub npib loj loj lawv mus hais plaub no xwb, ntshai tub sab tub nyiag, ntshai ntshai neeg phem lawv tsis tsaws hauv tshav nyob hoom li. Lawv muaj lawv tshav nyob hoom zoo saum tsev tsaws saud ces lub elevator qus lawv los rau hauv xwb. Lawv tsis laib mus ko taw. Lawv nqis kiag nyob hoom ces lawv nyob twj ywm ces lub ntawd nqa lawv los nqa lawv mus xwb. Peb mais tiag. Ntshe puag tom ntug dej Mississippi na, Saint Croix na. Tus kev no mas haib tiag tiag. Los tias tiaj ntees tiaj neev ntab plaws puag tim roob Khab Naib no yog txoj no lawm cov phooj ywg lawm. Hais tias puag nram daws saj daws tiaj neev nees na no na. Ces ntxeev los ntab plaws puag tim roob Khab Naib no ces yog no lawm cov laus hais na. Yog ntag. Yuav tau tej lub tsheb zoo los yuav tau tuaj khiav tej txoj kev haib haib txoj no thiaj tsim nyog cov phooj ywg na. Cov phooj ywg na, tsis paub tias yog ua cas xyoo no ntshe yog poj niam wb xyoo ua cas. Wb lub tsheb no na wb tsis tau them sticker na, cas lawv cia xa sticker tuaj. Nej nrog xav seb yog ua cas na. Txhia niaj txhia xyoo mas yuav tsum yog koj them nyiaj mus mas lawv thiaj them daim sticker tuaj yuav. Xyoo no tos nco xwb, sticker tsis tuaj lawm no na, tsis tau them nyiaj mus li no, tsis paub tias yog ua cas ne. Cov phooj ywg nej ho paub tias yog vim cas no ces thov qhia na, thov qhia paub os, wb thiaj paub na. Yog tias txhia xyoo mas koj yuav tsum, koj txawm mus them pem los koj yuav tsum mus them, koj txawm them online los koj yuav tsum xa nyiaj mus mas lawv mam xa tuaj. Xyoo no cas tos nco na, niag sticker cia tuaj txog xwb no, tsis paub yog cas ne cov phooj ywg na. Nej nrog poj niam wb xwv xam seb yog ua li cas. Xyoo no wb cia li ho tau sticker dawb na. Tsis paub tias lawv xa tuaj lawv mam ua npias tuaj tom qab los los xyov yog cas li os. Qhia rau cov phooj ywg sawv daws paub. Ua phem mas nim hiab. Leej twg li na. Neb mus them nyiaj los tsis them na, state park permit register no ne. Wb ces kawg npais npais li. Saib puas yog them nyiaj peb tuaj. Pom seb yog cas. Them nyiaj lawv them nyiaj los.